pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugas nga Pilipinas, 33 minutos na naglabay sa alas 2 San Kulop. Maupay nga kulop mga ka-RP, adiyan aton mga balita sena nga pangurason. Symposium para sa Water, Sanitation and Hygiene o WASH, manilampusan gindumara sa syudad San Calbayog. Pamatian tan detalye kan Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Manilampuson nga ginbuhat an usa nga mahinungdanon nga symposium mahitungod sa Water, Sanitation and Hygiene o WASH sa Calbayog City Water District como parte sa pag-obserbar sa WASH Month yan nga bulan sa Marso. Ang aktibidad nga ginorganisa sa Rotaract Club of Calbayog inagtututok sa pagpakusog sa paningkamot sa malimpyo nga supply sa tubig, sanitasyon ngan kaupayan sa komunidad. Gindiskusyon sa forum ang estado sa tubig sa Calbayog, mga proyekto nga nagbabantay sa kaupayan sa serbisyo sa tubig, ngan mga programa kontra sa mga sakit nga matikang sa tubig. Ginhisgot liwat ang mga polisiya sa gobyerno lokal sa pagsiguro sa malibsog nga kalibungan. Nagkamay-adag gihapon sa open forum nga kundiin ginpahayag sa mga partisipantes anira opinyon ngan pakiana, partikular na ang nakatalaan nga wind turbine project nga pwede makaapekto sa water source sa Panas Hayiban area. Pinaagi sining aktibidad, ginpapatapod ang padayon nga paningkamot sa pagsiguro sa malimpyo nga hapsay nga supply sa tubig sa Calbayog. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Mga senior citizens sa Bungtusan Palapag Northern Samar ginpasidunggan durante sa pag-award cash gift tikang sa National Commission of Senior Citizens. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Gindumara sa National Commission of Senior Citizens o NCSC upod ang Office for Senior Citizens Affairs o OSCA sa gobyerno lokal sa Palapag, Northern Samar ang usa nga espesyal nga seremonya para sa awarding sa cash gift sa mga kalagsan sa bungto nga nakaabot sa edad 80-90 ngan 100 anyos. Ang aktibidad ginpahigayon sa OSCA building nga kundiin unom nga senior citizens ang ginpasidunggan komosyahan nga batch sa mga benepisyaryo para sa tuig 2025. Ini nga programa insubay sa Republika Acta numero 11982 o ang Expanded Centenarians Act nga nagtutumong sa paghatag sa pinansyal nga ayuda ngan pagkilala sa mga kalagsan. Nagpapadayon ang paningkamot sa NCSC sa pagproteher sa katungod sa mga senior citizens nga masigurado nga nakakarawat nira ang ataman suporta ngan pasidungog nga angay sa era. Ginpahayag naman sa mga benepisyaryo ang niradako nga pagpasalamat samtang nagdalaom ang mga organisasyon nga magpapadayon ini nga inisyatiba. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Inang kabugusan sa aton mga balita sena nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod na ang programa Huwan Trabaho kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Pinakamalawak na newsroom sa buong